dosbarth ar ôl gwaith, 2 blinedig, llifrawi newydd, mae'r wyddolyn yn dysgu'r sain, yn ofalws gair wrthed. Mae plentyn yn sefyll, wedi tyfu rhwng 2 afon dymred yn llifl, yn ei geg o nid bob amser yn y ffurflen. Pwy sy'n cael ei weld? Pwy sy'n cael ei glywed? Pwy sy'n cael enw ar ei mewn? Syrthio trwy'r crachu, rhwng y dosbarth a'r stryd, rhwng y dysgwr a'r siaradwr, rhwng yr hyn sy'n fyw a'r hyn sy'n cael ei fesur. Syrthio trwy'r crachu, ond dal i dal gofal, o siliaeth yn perthyn i bawb. Mae polisyn caru niferwydd canrannau targedau, tyst i sgrifoi mae'r ystafell yn llenwi'n araf a'r adroddiad yn dweud llwyddiant. Ond mae'r fferch sy'n newid sien swnio'n digon Cymraeg, yn chyddio'r ffordd i dysgodd hi mwyn creu ser wrth y bwrdd. Mae'r mab yn siarad a'i fam mewn telesgop, y byddi fi ein i diw pwgaid yn arin sieddyll. Ond mae'r cartem yn dal yn gartre. Pwy sy'n penderfynu beth sy'n cael frith, o'r sy'n cael twy'r eisoes? Syrthio'r Craciau rhwng y dosbarth a'r stryd, rhwng y dysgwr a'r siaradwr, rhwng yr hyn sy'n fyw a'r hyn sy'n cael ei fesur. Syrthio'r Craciau, ond dal i dal gofael, o siliaeth yn perthyn i bawb. Pan mae rai yn teimlo ar y tu allan, mae'r siwsau nwyd wrth ei bor, mae'r peli sy'n dechrau'n granda ar y ganreg sydd ei swes yma. Nid cystadleuaw i ffiwriaeth, nid y meddwl i'w hennill i mohoni. Mae pob odnau sy'n gantu ag ati, a phoblau sy'n ychwaneg y tan. Peidiwch yn gadael yn ei Cracio, adeiladwch bont dros y bwlch, i'r rhai sy'n dysgu gyda'r nos, ac i'r rhai sy'n siarad ers blent yn dod. Peidiwch yn gadael yn ei Cracio, i gadewch ar iaith dybyn rhyd, o siwr di fod o len Gymraeg rhaid i downewd lle'n i gyd. Gair wrtha, siais wrth leis, ni ddwys yn ffwrdd.